Telespetadores GMN TV no Rádiu Nasionál FM 100.1 megahertz. Hamutuk ho ha'u Padre Mariano Quintão do Rego, iha programa Haburas Vida Espirituál, ba epizódiu 807. Ho nia tema, mak Maria Madalena hanorin ema atu fihir no firme iha fiar no perseveransa. Maluk sira, sé mak Maria Madalena ne'e loloos? Ohin ita selebra festa Santa Maria Madalena. Feto ida ne'ebé Jesus hadi'a husi moras espirituál, husi moras hanesan feto, husi moras nesesidade hanesan feto. Ita bele dehan feto prostituta ida. Feto ida ne'ebé Jesus hadi'a nia moras sira-ne'e hotu. No ne'ebé sai disípula, ikus mai sai eskolante ida ne'ebé fiél. Nia tuir Jesus to'o iha Kalváriu nia krús tutun. Nia hela besik krús bainhira maioria disípulu sira halai lakon. No nia mós mak ema dahuluk ne'ebé haree Jesus moris fali. Tanba ne'e, igreja fó naran ba nia hanesan apóstola ba apóstolu sira. Tanba Jesus haruka nia atu lori notísia moris fali ba disípulu sira. Iha situasaun sira-ne'e ita haree feto nia knaar boot tebetebes. Leitura sira ohin fó hanoin kona-ba Kristu ho domin, hasoru Kristu moris fali no sai testemuñu ba Evanjellu. Leitura apropriadu duni ba festa Santa Maria Madalena ne'e nian. Leitura dahuluk ne'ebé apropriadu duni ona foti husi Cânticos dos Cânticos. Hatudu feto ida ne'ebé buka nafatin nia doben, ninia parseria moris. Nia la para to'o nia atu hetan, maibé nia hetan, nia hadomi tebes. Leitura ida-ne'e imajen ida ba Maria Madalena. Bainhira Jesus mate, nia la fila de'it ba uma. Iha dadeer sedu nia bá fatin knu'uk atu buka Jesus, fatin ne'ebé tau Jesus nia isin-maten ba. Ida-ne'e hanorin ita katak domin loos la para iha tempu susar. Ema ne'ebé hadomi Kristu loos sei buka nia, maske iha kalan, iha moris, iha difikuldade no iha tempu laran nakonu ho laran moras. Pergunta ba ita, liuliu liga ho festa ida-ne'e. Bainhira ita hasoru problema, ita hakbesik ba Jesus ka ita husik nia? Ita buka Kristu iha orasaun, iha Eukaristia, iha Maromak nia futar liafuan, ka ita hakotu relasaun ho Na'i Maromak? Santa Maria Madalena hanorin ita atu hakbesik ba Jesus. Mezmu ke ita iha problema, susar oioin, maibé kuandu ita hakbesik, ita hadi'a ita-nia relasaun ho Na'i Maromak, Na'i Maromak sei prezensa, no nia prezente nafatin ho ita. No Maria ne'e rasik iha Evanjellu. Maria Madalena hamriik iha fatin noksolok. Nia hanoin katak ema hadau ona Jesus nia isin. Maibé, bainhira Jesus bolu nia naran, Maria. Momentu ida-ne'e mudansa hotu, nia rekoñese Jesus hakilar, Rabuni, e Mestre. Ne'e hatudu katak relasaun ho Jesus la'o liuhusi koñesimentu de'it. Maibé, husi relasaun pesoál, até to'o Maria rekoñese no koñese Jesus nia lian ne'e rasik. Jesus koñese ida-idak iha ita-nia naran. Iha tempu triste no inserteza, Jesus bolu ita atu fila fali ba nia. Ita mós hanesan ne'e ka lae? Kuandu problema ruma, Jesus bolu ita ka lae? Ou Jesus ke Maromak ne'e rasik bolu ita, maibé ita-nia tilun la rona. Dala barak ita mós hanesan Maria, haksolok tanba problema família, moris iha inserteza, lakon esperansa. Maibé Jesus nafatin bolu ita-nia naran no dehan, keta ta'uk, ha'u moris, no moris iha ó leet. Depois de Maria koñese Jesus, Jesus la husik nia atu rai de'it nia haksolok ne'ebá rasik. Jesus haruka nia bá dehan ba ha'u-nia maun-alin sira seluk. Fé kristaun labele rai de'it iha an nia laran rasik. Fé kristaun tenke sai no fó haklaken ka anunsia ba ema seluk. Maria Madalena sai mensajeira dahuluk kona-ba moris fali, e Kristu nia moris rasik ka resurreisaun. Ita mós simu misaun hanesan. Aman no inan anunsia e haklaken evanjellu ba oan sira. Dala ruma ita hanoin dehan haklaken evanjellu ne'e amu lulik sira de'it, lae. Ba sai edukasaun primeiru liu iha família. Oinsá família ida atu forte, inan ho aman tenke hatudu ezemplu, i fó ezemplu ba oan sira. Se lae, ita bele ko'alia dehan tenke bá misa, mas depois oan sira haree inan-aman la bá misa, ikus mai hotu-hotu la bá misa. Entaun, ida-ne'e ita ko'alia kona-ba ezemplu, maibé fó ezemplu susar tebes. Juventude fó testemuñu iha eskola. Dala ruma ita hanoin dehan ita iha eskola bá para hanorin simu no matéria de'it hetan valór boot. Mas depois valór iha moris ne'e rasik ita haluha atu respeita no tane ema seluk. Katekista, relijiozu, ou na'in-lulik, ou sira seluk ne'ebé servisu hodi haklaken Maromak nia futar liafuan, buka atu sai testemuña iha sosiedade. Kristaun hotu-hotu iha responsabilidade atu lori Kristu ba mundu. Ida-ne'e mak ita-nia misaun loloos hanesan batizadu ida. Basá ita hotu simu misaun ida-ne'e liuhusi sakramentu batizmu. Nune'e, Papa Francisco deklara selebrasaun Santa Maria Madalena hanesan festa atu hatudu importánsia no ninia papél iha igreja. Nia hanorin ita, domin Kristu ho laran tomak. Labele lakon esperansa bainhira hasoru problema i sofrimentu. Persevera iha ó-nia orasaun, no sai testemuñu ba Kristu nia moris hi'as. Basá mundu ohin presiza ema ne'ebé la de'it ko'alia kona-ba Jesus, maibé mós moris hanesan Jesus. Ita bele ko'alia barak, maibé la iha asaun, ema sei la fiar ita. Maluk sira, telespetadores GMN no Rádiu Nasionál FM 101.1 megahertz. Oinsá ita aplikasaun no ita foti sai hanesan ba reflesaun moris ninian? Iha semana ida-ne'e, ita bele pratika oinsá primeiru buka Jesus loron-loron liuhusi ita-nia orasaun no lee Sagrada Eskritura, i Maromak ninia futar liafuan. Segundu, labele husik tristeza i sala haketak ita husi Na'i Maromak. Terseiru, fó testemuñu ba fiar ne'e rasik iha família no iha servisu fatin. Kuatru, hanesan Maria Madalena, lori mensajen esperansa ba ema ne'ebé triste no dezesperadu. No kintu, partisipa Eukaristia ho laran tomak, tanba iha ne'ebá ita hasoru Kristu nia moris hi'as i resurreisaun. Atu taka, maluk sira, Santa Maria Madalena hatudu katak ema ida ne'ebé hasoru Kristu moris fali sei labele hakmatek. Nia tenke sai mensajeira ida ba esperansa. Mai ita husu intersesaun Santa Maria Madalena nian atu hanorin ita buka Jesus ho domin, rona nia bainhira bolu ita-nia naran, no ho kbiit Espíritu Santu sai anunsiadór sira ba Evanjellu iha família, iha igreja, no sosiedade. Hanesan Maria Madalena, mai ita mós bele dehan ho laran tomak: Ha'u haree ona Na'i, ha'u haree ona Na'i Maromak. Santa Maria Madalena, harohan mai ami. Amen.